Мин Никифорова Ольга Николаевна Салбаҥ орто оскуолатыгар педагог библиотекарынан үлэлиибин. Мин бүгүн эһиэхэ кылгастык кэпсиэхпин баҕарабын Иирмин үрдүнэн туруйалар диэн Егор Петрович Неймохов Саха Республикатын народнай суруйааччыта суруйбут кинигэтин туһунан. Егор Петрович Иирмин үрдүнэн туруйалар диэн кинигэтин 2004 сыллаахха Кыайыы 60 сылыгар ананан тахсыбыт кинигэтэ. Бу кинигэҕэ кэпсэнэринэн Иирмэн күөл үрдүгэр сэрии, сэриилэһии көстөр. Бу манна сахалартан эмиэ кыттыбыттара. 1712 киһи кэриҥэ кыттыбытыттан 700 кэриҥэ саха этилэр. 19 хайыһар биригээдэгэтигэр үгүстэрэ сахалар этилэр. Бу тыйыс тымныылаах Сэриигэ хорсуннук, хоодуоттук саха норуота, саха саллаата туохтан да чаҕыйбакка сэриилэспитин туһунан кэпсэнэр. Кинилэр бу сэриигэ хайдах курдук кытаанах усулуобуйаҕа кыргыспыттара көстөр. Бу бириэмэҕэ Чурапчы улууһун Чуордан биир холкуоһуттан балык үлэтигэр эмиэ барбыттара. 1600-тан тахса дьиэ кэргэн балык үлэтигэр атаарыллыбыттара. 4988 кэриҥэ дьон бу хотугу улуустарга балык үлэтигэр үлэлии барбыттара. Бу балыкка үлэлээһин ыар, ыарахан, тоҥуу, хатыы, өлүү-сүтүү туһунан манна кэпсэнэр. Бу кинигэни ааҕа олорон киһи хомойоро элбэх. Ол курдук биһиги саха норуота, саха дьахтара бу балык үлэтигэр килбиэннээхтик үлэлээн, аччыктыыры, утуйарын даже умнан туран үлэлиирин туһунан бу манна суруйар. Бу 2 сыл иһигэр бу балыкка үлэлиир дьон 2 тыһыынчаттан тахса кэриҥэ киһи бу аччыктаан, тоҥон-хатан өлбүттэрин туһунан бу кинигэҕэ суруллар. Бу дьахталлар тоҥон-хатан, илии сыгынньах, мууска тоҥон хаалбыт таҥастаах, илим балыкка илим үтэллэрин, балык хостуулларын туһунан наһаа ыараханнык суруллубут. Маны аахтаххытына эһиги бу саха норуота төһөлөөх сыратын ууран бу сэрии туһугар, кыайыы туһугар үлэлээбитин бу кинигэттэн ааҕыаххыт уонна билиэххит диэн эрэнэбин. Бу кинигэ туһунан сахалар эмиэ киинэ оҥорон таһаарбыттара эмиэ баар. Эһиги ону көрбүт буолуохтааххыт. Онон мин бу саха норуотун эйэлээх, дьоллоох олоххо олорорун туһугар бу сэриилэспит дьоннорбутугар махталым улахан. Уонна дьоннор бу сэрии туһунан кинигэлэри ылан ааҕаргытыгар мин ыҥырыам этэ.